Kwcham Raj Bhavan no kwtal five star hotel swnamna naimani no chajakya wngwi khorang tisawi Rabindra Bhavan ni simi himwi DM ni thani deputation yapharlaikha YTF rok. Kwcham Raj Bhavan wngkha Tripura hasteni lukurokni sinimung tei Tiprasarokni borom. A kwcham Raj Bhavan no swlaiwi kwtal five star hotel swnamna naimani no chajakya wngwi kwrak salo khorang tisalaimani TSF rok. TSF rokni bwkhaktwi kwcham Raj Bhavan Birendra Kishore Manikya Museum and Cultural Centre bwskango bachawi khorang tisalaikha tei khaduma phunukha TSF rok kwrak salo. Aboni yagulono srang salo nukjak phirokha Rabindra Bhavan bwskango himbotok khlailaiwi YTF rok DM ni thani deputation yapharlaimani. Kwcham Raj Bhavan Birendra Kishore Manikya Museum and Cultural Centre no swlaiwi kwtal five star hotel swnamnani bagwi haste haphang Taj Group no yapharmani. Phiyaba o koktwma pirma yagulono kwrwng kwrwng jagaono khorang tisalaikha. Bubagra bo haino khorang tisakha kwcham Raj Bhavan no kwtal five star hotel swnamna naimani no twiwi. A bai baksa srang salo Rabindra Bhavan bwskango himbotok khlaiwi DM ni thani deputation yapharlaikha YTF rok. Puila jotono hambai. Tini chwng YTF ni bisingtwi chwng tini, sorry, wait, just waiting. Again, repeat from the beginning. Puila jotono hambai. Tini chwng Youth Tipra Federation yakhe ba YTF, Tipra Mothani Youth Wings ni bisingtwi chwng tini kaisa memorandum submit khaina thangwi tongo chini DM West District. Tamni hinba norok jotono saimano, kisisa social media ni bisingtwi chwng je khnamani nukmani, abo official order kunu kwrwi phano chwng je khnamani bisingtwi YTF sob somoi bwskango himwi tongo. Tamni hinba chini je chini historical place, chini Pujabanta Palace, abo chini Governor House bo swnamjakha. Abono tabuk chwng je khnao, borok Government of Tripura, Taj Group bai borok kok sawi aro Taj Hotel swnamjak. Chwng oppose, totally condemn tei oppose khaio hai se. Tamni bagwi himale, om hai kwbangma historical place chwng kwbangma demolish khaijakma chwng nukha. Thangnai CPIM amali simi bo chwng nugwi phaikha hai se. Swami Vivekananda Moidan, abo agi Astobal tongmani hai se. Abono karibo chini je nuyungba Rajbari je khaijakmani, aro bahai museum swnamjak chwng abo nugwi no phaio hai se. Every joto sorkarni tenure no. Aboni bai chwng tabuk YTF ni bisingtwi chwng tabuk aro memorandum no thangwi tongo. Tabukni simi YTF jeswk tongsak, am hai historical place no demolish khaimya twi khai chwng tini omo memorandum no thangwi tongo hai se. Tamni hinba chini oro oboni itihas Tripura belaino rich culture hai se. Rajas, Maharajas, Maharanis rokni o ha, omo antojwi mo hai khe demolish khaijak hwnkhe chwng tong kosong tongnai chini bukung bara specially tei joto o Tripura o joto pride khai tongmanani bagwi kebono discrimination khaiyawi, kebono jat khaiyawi, keboni kaisa caste no chwng tola khiklaiwi tongnani bagwi ang jotono koio hai se tini o media ni bwskangtwi. Aboni baino ang koinai jara jara kwbangma Tiprasani no twi kok sai tongnai rok tini kwbangma kwmajak hai se. Omo historical monument jephuru swbaijagwi thang tongkha, sokomorjak thang tongkha khe kok sanai kwrwi. Phiya chwng abono tini proof khainai, YTF rok obono proof khaio je jephuru phano chwng bwskango sikla rok bubagrani bisingtwi chwng Tiprasani kok sao, chwng Tiprasani rights je nangmano abono chwng fulfill khainani bagwi chwng tini YTF ni bisingtwi chwng tini o memorandum rwna thangwi tongo. Non party ni khoroksa MLA, khoroksa MLA omono allegation khaio, omo ki nathang si, omo ereng ereng si, thansa no swbaina bagwi si, omo kunu khaijak ya amai hwnwi je kok sukha tongo. Amno twi nwng tamo sana muchung? Am hai MLA no ang sanai, am hai jeta tumono sini MLA phano sini tong hwnkhe concern minister da bangkha ma bo. Bo jodi torija minister hwnkhe bo reply rwthung. Tamni bagwi sob somoi lupa lupa bwskango phai jephru bebak nukjak sijak hwnwi sak sakno aswk proof khainani muchungba. Bubagra sa sini bo ki naki bo sini Tipra Mothani spokesperson diba? Bubagra sa sini all in all, chwng sini Tipra Motha bo kebo leader kwrwi. One and only Bubagra hai se. Sini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya bini leadership o chwng jotono kaisa khe himo hai se. Aboni bising tei kwrwi tei kebo chwng leader kwrwi. Tomono chini Tipra Motha kunu spokesperson swnamjaya kho, bono bong ha hwnkhe bo reply rwthung, bo tamni reply na dorkar bai. Chwng tini oro, chwng oro indicate khaio to the Chief Minister and to the Tourism Minister. Borok reply rwthung, borok ni reply na baki. Being an MLA, nwng hai MLA kwbangma tong le, chini tei Tipra Motha tongo. Borok rwnai, borok tangwi riya ba, nwng tangwi rwba, sob somoi bwskango phai nukjaknani social media bo nini footage phunugwi, nini je phungo phungnani, aborokno kisa bondo khaikhe chao hai se. Chwng tamni bai fight khaino, abono main focus khainani bai ang koio hai se. Tipra Motha tongtwtwi phano. Bureau Report, Khumpui.